Góðan daginn, góðir bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, bæjarritari og forstöðumaður stjórnsýslu hér í sal á bæjarskrifstofunum á Reyðarfirði. Ég býð ykkur velkomin til fundar bæjarstundar þann 263. og segi fund settan. Hér á dagskrá í dag eru fundargerðir bæjarráðs nr. 599, 600, 601, eignarskipulags- og umhverfisnefndar nr. 225, hafnarstjórnar nr. 212, framkvæmdaráð hjúkrunarheimila nr. 10, fræðslunefndar nr. 66 og barnaverndarnefndar nr. 95. Hér í byrjun vil ég samt óskætti því við bæjarstjórn þeir heimili að með afbrigðum verði teknar á dagskrá tvær fundargerðir hafnarstjórnar sem tengjast hér öðrum liðum. Það er fundargerð 213 og 214 sem verður nú dreift hér eftir að skamma stund á borðin til ykkar í útprenti. Er einhver því andvígur? Svo verðist ekki verið, það er saðins samhljóða að taka þær fundargerðir inn á fundin. Þá hefur jafnframt Ragnar Sigurðsson bæjarfulltrúi vakið athygli mína á hugsanlegu vanhæfi sínu í málum sem hér eru til umfjöllunar. Það er liður 12 í bæjarráðsfundargerð 599 og liður 2 í bæjarráðsfundargerð nr. 600, hvoru tveggja tengi störfum hans fyrir hjúkrunarheimilin, ásamt því hann líka jafnframt vanhæfur í umfjöllunum framkvæmdar á hjúkrunarheimilina. Þannig að við munum taka þessa tvo liði sérstaklega til umfjöllunar þegar líkur umfjöllunum fundargerðinar og með Ragnar víkur úr sal og jafnframt svo náttúrulega við munum víkja undir framkvæmdar á hjúkrunarheimilina. Þá ætla ég að óska því við bæjarfulltrúa jafnframt að fundargerðir, við höfum haft hann þá að við tökum fundargerðir bæjarráðs sem alltaf verður nú fleiri en ein hér fyrir, að við höfum afgreiðtar tekið til umræðu afgreiðslu saman, að við víkjum aðeins út af því núna og tökum bæjarráðsfundargerð 599 og 600 saman til umræðu atkvæðagreiðslu og undanskildum liðuna sem ég taldi upp áðan og greiðum þar atkvæðatöku svo fundargerð bæjarráðs nr. 601 til afgreiðslu og þar mun ég lyfta upp til atkvæða, lyfta upp lið 1 sem er stjórnkerfisnefnd 2019, mæla fyrir honum á eftir og hann verður sérstaklega hann greitt atkvæði og síðan fundargerðina þar á eftir. Hreyfir einhver andmælum við þessu? Svo er ekki. Þá göngum við til dagskrár og það er hér fyrst fundargerðir bæjarráðs nr. 599 og 600 og undanskildum lið 12 í þeirri fyrri og 2 í þeirri seinni sem eru hér til umræðu atkvæðagreiðslu og vill einhver þessi hljóðs. Eydís Ásbjörnsdóttir biður orðið gerð svo Eydís. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar. Ég ætla að fara yfir nokkur atriði í fundargerðum bæjarráðs 599 og 600. Það er liður 1 í fundargerð 599, það nýju reglugerð húsnæðisáætlanir sveitarfélaga. Við höfum húsnæðisstefnu sem var samþykkt hérna 2018 og samkvæmt nýju reglugerð þarf að yfirfara hana árlega og við vísum því til fjármálastjóra til uppfærslu og afgreiðslu. Það er liður 4 að beiðni styrk vegna samsætis til minjaringu þá sem fórust með Hrönn SH 149 þann 30. apríl 1979 í mynni Reyðarfjarðar og bæjarráð samþykkir að veita styrk sem nemur húsalegu og annarri aðstoð við framkvæmd samsætisins. Liður 6 minnisblað frá upplýsing- og kynningafulltrúa tilhögun hátíðarhaldarna 17. júní 2019 hér í Fjarðabyggð. En hefðin hefur verið svo síðustu ára að hátíðarhöldin hafa farið fram í einum byggðakjarna ár hvert og skiptist þannig á milli staða. Og við vísuðum því erindi til menningar- og nýsköpunarnefndar með óskum tillögu að fyrirkomulagi 17. júní. Og liður 7, þar er einnig verið að þá snýrst það tendrun jólaljósa 2019 og þar einmitt tekur kynningur og upplýsingafulltrúi saman hvernig fyrirkomulega hefur verið og sem er á hverjum stað og við vísum því einnig til menningar- og nýsköpunarnefndar óskum tillögu að fyrirkomulagi. Svo ætla ég að fara í fundargerð 600 og það er liður 2.4. Það er snjómokstur og garðsláttur
fyrir eldri borgara og öryrkja og þá lá fyrir minnisblað frá sviðsstjóra framkvæmdasviðs varðar fyrirkomulagið. Þetta mál hefur verið í vinnslu og einnig á framkvæmdaráætlun og settar verða reglur til aðstoða eldri borgara og öryrkja sem á því þurfa að halda og það er mjög jákvætt. Bæjarráð vísaði sem sagt málinu áfram til félagsmálastjóra og sviðsstjóra framkvæmdasviðs og með það óska þegar myndu verið útbúna nánari reglur og gjaldskrá og félagsmálanefnd mun taka við málinu. Liður 2.5. Það er auglýsing eftir framboðum í stjórn Lánasjóðs sveitarfélaga og ég hvet bara fólk til að skoða það. Þar fara allir fram bara í eigin persónu. Það er öllum frjálst að bjóða sig fram þar. Takk. Takk fyrir Eydís. Aðeins að hvað með hljós hér undir fundargerðum Bæjarráðs, bara komin á eitt mál kannski svona sem hér þar sem var í fundargerð 599 liður 8 sem fjarvarma Reyðarfjarðar, varma endurvinnslukerfi Fjarðaáls. Þarna var lagt fyrir og menn þekkja þessu umræðu sem hefur komið hér áður. Það var verkefni sem unnið var á vegum nema sem sýnir fram á ýmsa möguleika sem er ekkert nýjar að nálinni. Það eru hér íbúar á Reyðarfirði sem hafa bent á þennan möguleika líka áður að nýta þennan svokallaða glatvarma eins og getur sagt að hann sé til notkonu hér. Efla tók þetta nú til skoðunar og við tókum okkur svona líst vel á þetta erindi en það er ljóst að aðkomu Fjarðaáls þarf að málinu því annars er það ekki framkvæmanlegt og við þurfum að taka þá umræðu. Ég held að þetta sé mjög spennandi mál, við höfum og hefum talað það lengi. Við höfum nú óskað því að taka fund með forstjóra Fjarðaáls sem fyrst framhaldið og hvaða leiðir séu og áður en menn skoða þetta enn frekar því að þetta liggi alveg fyrir að menn að þetta sé allt saman mögulegt og skili þeim árangri sem þarf til en sannarlega þess virði að skoða áfram. Þannig að bara vekja athygli bæjarráðs á því að málið er áfram hjá bæjarráði inn í slíkum ferli og gestir tækifæri til að ræða það kannski frekar þegar við höfum náð fundi með forsvarsmönnum Fjarðaáls og svona fengi þeirra sýn á þetta og þetta bara sérfræði þekkingu á þessum glatvarma sem þar er til og byggir á þessu. Fleira var svona ekki sem ég til rétt að koma inn á, bara kemur svo áður sagt hér inn á líkt og formað Bæjarráðs að það er mjög held ég mikið vett að við skoðum nú vel og menningar og nýsköpunarnefnd skoði vel þessa viðburð okkar hvernig þeim til hefur tekist og gaman að sjá hvað kemur frá þeim. En orðið laust fundargerð Bæjarráðs lengur þessi ljós. Svo virðist ekki vera, þá ber ég fundargerðina upp til afgreiðslu undanskildum áðurgreindum liðum, það eru sagði þetta með nýjatkvæðum. Þá má Ragnar Sigurðsson víkja úr sal og þá tökum við til umfjöllunar lið 12 í fundargerð 599 og lið 2 í fundargerð 600 sem hann hefur vakið athygli á vanhæfi sinni og Eydís Ásbjörnsdóttir hefur beðið orðið undir þessum liðum. Gerðu svo Eydís. Forseti, ég ætla að koma inn á liði 2 og 3 í fundargerð, liði 12 sem sagt fundargerð framkvæmdaraðs hjúkrunarheimilina og bara er mjög ánægjulegt hvað jákvæður viðsnúningur á rekstri hjúkrunarheimilina hjá okkur og vil ég þá sérstaklega taka fram Uppsali þar sem nýtingin var í fyrra það bil 70% og er komin í fulla nýtingu. Takk fyrir Eydís og ég myndi rétt að því framhald af því, ég myndi að vekja svona bara athygli á því sem Bæjarráð svo formaður gerði hefur óskað eftir að heilbrigðisráðherra komi hér til fundar í sveitarfélaginu. Við höfum átt fund, ég og formaður Bæjarráðs og bæjarstjóri áttum fund í nú liðnu hausti með heilbrigðisráðherra og starfsmönnum heilbrigðisráðuneytisins stöðu bæði hjúkrunarheimilin okkar, þá þörf sem væri komin upp á Uppsölum til endurbóta
fjölgun hjúkrunarrýma, þá stöðu sem væri upp í tengslum við hjúkrunardeildina í Neskaupstað og svo bara rekstra umhverfis að heimila sem allan hátt ekki nægilega gott. Þá ég að tala fjárhagslega frá ríki til sveitarfélaga, starfsemin í þessum heimilum til fyrirmyndar og þetta stórkostlegt hvernig starfsmenn þar eru kannski að vinna í því fjárhagslega umhverfi sem þar en við sem sagt fórum í gegnum þetta allt saman ráðherra. Hún sýndi þessu mikinn skilning og vonandi skila svo skilningu sæta leið. Við bíðum enn eftir svörum bæði endurbætur og jafnframt byggingu nýrra hjúkrunarrýma hér og nú ákvaðum við að óska því hún kæmi hér líka á vettvang. Við höfum svo sem fengið þau svör að hún sé væntanleg, við höfum ekki fengið dagsetningar til heimsóknar á HSA einnig, Heilbrigðisstofnun Austurlands. Þannig að við höfum bara ítrekað það í okkar samskiptum embættismenn hér sem tóku við að komast fundi á við embættismenn ráðuneytisins að það sé mjög brýnt að við náum þessum fundi sem fyrst. En fleira var það nú ekki undir þessum liðum. Það fleiri hversi ljós. Svo virðist ekki verið ber liðina 2 eftir samþykktar. Þeir eru samþykktir með 8 atkvæðum. Þá má Ragnar Sigurðsson stíga í sal að 9 og þá erum við komin í lið á dagskrá bæjarstjórnar sem fundagerð bæjarráðs númer 601 og þar fyrst liður 1 sem kallast stjórnkerfisnefnd 2019 og ég mun nú lyfta, eins og ég kynnti á hann, óskaði því að lyfta þessum lið hér upp og hann verður borinn sérstaklega upp til atkvæða og síðan fundagerðin í heild sinni. En eins og menn þekkja hér inni þá tók bæjarstjórn þá ákvörðun á síðasta ári að virkja stjórnkerfisnefnda 9 til þess að fara yfir stjórnkerfi bæjarins í svona áframhaldi þeirra vinnu sem verið hefur og fara yfir hvort það verði að gerða á henni einhverja skipulagsbreytingar því og fórum fyrsta skrefið þeim efnum að tekið núna á liðnu sumri eða hausti. Hér nú annar liður og síðan gerum við ráð fyrir að ljúka núna þessari yfirferð núna á næstu vikum eigi síðar, þannig að stjórnkerfisnefnd hafi þá lokið störfum að sinni. Stjórnkerfisnefnd kom saman, eins og áður segir, á þessum fundi sem undir fundagerð bæjarráðs því að stjórnkerfisnefnd samansett af bæjarráðsmönnum og lagði fram hér tillögur sem hér eru komnar til bæjarstjórnar til umfjöllunar og afgreiðslu og bæjarfulltrúar hafa séð, ég ætla ekki að lesa þessar tillögur í heild sinni. Bæjarfulltrúar geta kynnt sér þær og hafa kynnt sér þær þar en fari yfir þær helstu það helsta sem í tillögunum felst sem stjórnkerfisnefnd einhuga leggur til við bæjarstjórnar tæki hún samþykki. Þá það svohljóðandi, hér náttúrulega til afgreiðslu áðurnefnd tillaga stjórnkerfisnefndar sem leggur til að gera verið skipulagsbreytingar á stjórnkerfi sveitarfélagsins. Breytingarnar fela í sér að starf framkvæmdastjóra hafna verður lagt niður sem sviðsstjórastarf. Starf yfir hafnavarðar við Fjarðabyggðarhafni verður jafnframt lagt niður. Bæjarstjóri tekur yfir starfsskyldur framkvæmdastjóra hafna og gegnir starfsskyldum hafnastjóra samkvæmt 13. grein laga númer 61 frá árinu 2007 sem eru hafnalög. Ráðinn verði verkefnastjóri til þjónustu framkvæmdamiðstöðvar sem heyrir undir sviðsstjóra framkvæmdasviðs en vinni meðal annars að verkefnum hafnarinnar með hafnastjóra. Verkefnastjóri taki jafnframt við hlutverki yfir hafnavarðar og vinni að gerð og útgáfu reikninga fyrir þjónustu hafnarinnar. Þá sér í samráði við hafnastjóra, stefnumótun hafnarinnar og áætlunargerð og önnur þau mál sem að hafnum snúa. Þá ber hann ábyrgð ásamt hafnastjóra og þjónustu fyrir hafnastjórn og eftirfylgni ákvarðana hennar. Hann hluti af stjórnarteymi þjónustu framkvæmdamiðstöðvar. Í öðru lagi þá verður starf skipulags- og byggingafulltrúa gert að sviðsstjórastarfi og nýtt svið bætist við í skipurit sveitarfélagsins, umhverfis- og skipulagssvið. Á sviðinu verður samhæfð umhverfis-, skipulags- og byggingamál og undir þann sviðsstjórnarmann heyra umhverfisstjóri ásamt þjónustufulltrúa. Rétt að taka fram að þarna skrifið það skref sem höfum verið til þess að aðskilja framkvæmdir, leyfisveitingu og annað sem að því lítur samkvæmt skipulagslögum. Síðan verði jafnframt ráði í starf mannustjóra sem taki við starfsskyldu persónuverndarfulltrúa leið sem hafa verið í útvistun hjá okkur. Starfið verður á stjórnsýslu og þjónustusviði og heyrir undir bæjarritara. Þetta eru megin inntak þessara stjórnsýslubreytinga stjórnkerfisbreytinga sem við leggjum til hér nú. Þær taka gildi við samþykkt bæjarstjórnar og hér í dag og bæjarstjóra jafnframt falin
útfæra breytingar á stjórnskipulagi, að felur bæjarstjóra útfæra breytingar á stjórnskipulagi, útfærslur og einstökum þáttum þess. Síðan eins og hér kom fram áðan í fundagerð Hafnarstöðvar frá því í gær það sem Hafnarstöð tekur fyrir jafnframt mun fara fram breyting á hafnarreglugerð þessu tengdu. En orðið laust þessa tillögu stjórnkerfisnefndar. Engin kveðs í hljóðs, ég ber eftir samþykktar þess mann samþykkti. Hún samþykkt með 9 atkvæðum. Þá þessi liður afgreiddur og þá ber ég fundagerð bæjarráðs númer 601 í heild sinni. Hún orðið laust hana, engin kveðs í hljóðs, ég ber eftir samþykktar, hún samþykkt með 9 atkvæðum. Þá erum við komin í fundagerð eignarskipulags- og umhverfisnefndar númer 225. Orðið laust hana, vill einhver þessi hljóðs. Einar Már, gerðu svo vel. Forseti, aðeins vegna nokkura liða hér til skýringa frá 225. fundi ESU-nefndarinnar. Það í fyrsta lagi varðandi umsóknum uppsetning á skilti, bara þannig að það sé engin misskilningur þar á ferðinni. Þá liggur málið þannig að verið að vinna reglum varðandi skiltauppsetningu. Því miður því ekki lokið, en á meðan ekki búið að setja reglurnar þá erfitt að samþykkja skiltu. Það búið að hafna nokkurum skiltum á meðan á þessari vinnu stendur, en það afar brýnt að þessar reglur sjáu dagsins ljós sem allra fyrst, því að það ekki ætlunin að útiloka öll skilti, og í þessu tilfelli til dæmis þá verið að þér á mistök, það nú ekki alveg nýtt að því að Rúnar Gunnarsson var ekki aðtekna á málefni sinni vegna tengsla við umsækjenda. Þá þarf ég að bíða þess með að Rúnar víkur sæti í þessum lið. Við tökum svo fundi ekki öðru liti til umfjöldunar eftir. Þannig að þú verður að víkja úr sal núna með þessi liður, svo tekið fundi ekki með heilsin eftir. Það voru bara þennan lið fyrst. Ég mun hvað var formul heilsin eftir afsæk. Já, það sjálfsagt að vera við því, og hef ég þá ræðum mín á ný. Það sem frá var horfið, það og geta farið nánar í þetta mál, en þar var raunverulega verið að óska eftir því að vera með leiðbeinandi skilti ef ekki athygli á verslun sem þannig staðsett í bænum að hún sést ekki vel frá svona megin leið, þannig að það auðvitað eðlilegt að reyna að koma einhverju merkingu þar við, og við þurfum bara að semja reglurnar og leysa þessi mál. Eins og ég sagði, þá hefur áður verið hafnað skiltum á svipuðu nótum, en þetta yfirleitt að ræða upplýsingar sem gott fyrir þá sem ekki allavega mjög staðkunnugir, en auðvitað okkur ekki samum það hvernig skiltið þetta þannig að þetta þarf auðvitað að vera í ákveðnum ramma og passa saman og vera saman í hlutunum. Síðan það fyrirgefðu forseti, það bara þessi liður sem tekið hérna sérstaklega. Já, þá var ég að koma aftur. Fyrirgefðu Einar Már, ég ætla ekki að grípa fram fyrir, það svo mikið að afbrigðum á þessum fundi út frá boðaðri dagskrá. Það nú þannig að þessi liður, 4. liður sem fjallar umsóknum uppsetning og skilti, að ræða Rúnar Gunnarsson hefur vakið athygli mín á því að þarna að ræða umsækjendir, þessi tilfelli honum tengdur fjölskylduböndum. Þannig að við klárum þennan lið hér. Einar Már hefur lokið ræðisinn hann, og svo tökum við fundagerðina fyrir og Rúnars tekur hér sætið að ný. Vill einhver fleiri kveða þessi hljóðsundi lið 4 þessari fundagerð sem fjallar uppsetning og skilti? Svo verðist ekki vera, þá ber ég hann upp til samþykktar. Hann samþykkt 8 atkvæðum, þá má Rúnar Gunnarsson ganga í sala 9. Orðið þá laust fundagerðinu á öðrum leiti, og Einar Már, þú ætlar að fá að kveða hljóðs að 9. Rúnar minn, nú þarf þú að hlusta. Forseti, já, það var 5. liðurinn sem ég ætlaði að koma að þér á líka, það sem fyrirspurn og lóð undir smáhýsi. Þetta líklega nýlunda hér hjá okkur og við fáum slíka fyrirspurn, en hún var afar athyglisverð og nefndin tók jákvætt í hana, þar að segja að þetta var svona fyrirspurn það hvort að slíkt kæmi til greina. Þannig verið að huga 50 fermetra smáhýsi á stað sem allavega deiliskipulega útilokar ekki, þannig að við tókum sem þetta jákvætt í þetta, en þetta var engangu fyrirspurn, það var ekki formlu umsókn, og það verður tekið á henni þegar það kemur, og hvort það þurfi síðan að fara í einhverja skipulagsvinnu í framhald af því, það kemur bara í ljós, en þetta sem þetta ekki deiliskipulag þarna sem útilokar neitt þess áttar, og ég held að það sé ekki deiliskipulag þarna, þannig að það ekkert sem
hindra þetta og ég held að þetta sé bara athyglisvert og gæti orðið skemmtilegt og vonandi til þess að það verði meiri fjölbreytni í húsum hér hjá okkur í sveitafélaginu og þannig að húsið hendi öllum þeir sem áhuga hafa á því að byggja eða búa hér hjá okkur. Takk fyrir Einar, vilja fleiri kveðs ljóðs, Ragnar Sigurðsson við beðum orðið, gerðu svo Ragnar. Forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og aðri gestir, örlítið hérna undir fundargerð eignarskipulags- og umhverfisnefndar, ég tek undir með Einari Má varðandi smáhísin, þetta er hérna ljómandi skemmtilega teikningar og hérna svona ákveðin tækifæri í þessu myndi ég halda, þetta kemur svona ný flóra af hérna valmöguleikum inn í fasteignamarkaðin hérna og hérna og svona á þessum fyrstu teikningum að dæma þá féll þetta vel að umhverfinu og var bara mjög heppilegt þarna inni, þannig ég vona að þessum hugmyndum verði vel tekið og hérna og já, að svona að nágrannar og aðrir verði jafn áhugasamir þetta og jákvæðir í garð þess eins og hér talar en ég held að þetta falli bara vel að götumyndinni og ekki vera neinum vandkvæðum bundið. Örlítið borið á því að menn tala svolítið þetta eins og svona oft hefur maður heyrt af gámaeiningar að hérna en þetta var ekkert skilt með gámum, þetta eru smáhísi og þetta eru vissulega einingahús og bara ljómandi fín sem slík. Þannig að þetta er hérna að mínu mati fínn valkostur fyrir ungt fólk að leiða á fastegnamarkaðin og er að huga sínu fyrstu fastegnakaupum eða þeir sem að vilja minnka við sig. Örlítið varðandi lið 4-3 refa og minkaveiði, við fórum yfir þetta eins og við gerum á hverju ári og við erum þar að skoða hvort að ekki sé hægt að úthluta leyfum til refa og minkaveiði til lengri tíma en 1 árs og umhverfisstjóra falið að skoða það. Ég held að það væri til mikill að bóta að reyna að koma smá hefð og reynslu upp í þessu og eins þá var ákveðið að leita til Náttúrustofu Austurlands að kanna fuglalíf og ágang refa og minks í Hólmaborgum og Hólmanesi með tilliti til þess hvort að þar hafi vaxið refa og minkastofnin og gengið á fuglalíf og ég held að þetta sé nú svona bara ágætis könnun á því hvernig lífríkinu háttar þarna og það sé þá hægt að taka málefnalega afstöðu til framhaldsins hvort að þarna verði leyft tímabundið veiðar eða ekki. Fleiri ekki, takk. Takk fyrir Ragnar, vilja fleiri kveðs ljóðsandi funda gerð sem umhverfisnefndar, Rúnar Gunnarsson gerðu svo vel. Bæjarstjóri, forseti, félagar. Ég ætla ekki að ræða hann. Ég ætla aðeins að vekja athygli hérna á efnistöku svæðum í Fjarðabyggð. Ég er búinn að vera að vekja athygli á því að í Fjarðabyggð er mjög lítið efni og við vitum það. En það er mjög brýnt að Fjarðabyggð reyna að sækja efnistöku í landi Fjarðabyggðar. Þannig að við séum ekki alltaf undir einhverjum hæla og einhverjum sem getur selt okkur efnið og okrað á okkur og þess og þar. Þess vegna þurfum við að reyna að finna okkur efnistöku svæði í okkar eigin landi. Ég hef svona verið að vekja athygli á þessu svolítið í bæjarráði og ég sé þetta hérna inni og vona að menn séu að vinna í þessum málum. Það var ekki fleira. Takk fyrir Rúnar. Fleiri kveðs ljóðs.
svo verðist ekki verða, þá ber ég upp fundagerðan til samþykktar að undanskilja lið 4 sem nú hefur verið afgreiddur og hún er sagði með 9 atkvæðum. Þá erum við konast í fundagerð Hafnarstjórnar með 212 og tilíkar hefur dreift jafnframt Hafnarstjórnar fundagerð um 213 og 14. Ég til eftir tökum þetta þær allar saman hér til umræðu afgreiðslu og kannski aðeins að fá að kveða með hljóðs hér í upphafi og fara yfir, það er kannski fundagerð 212. Bara aðeins að vekja aðtegla, það er semst þarna var samþykkt opnum tilboði verkefni hjá Egersund og Eskifirði, Kantur og Þekja sem við höfum verið að bíða eftir að komast í. Það hefur verið farg á þessum kanti mjög lengi og það hefur verið sig sem er nú vanlóksins komið á þann stað að það virðist nú vera orðið lítt greinlegt, þannig að við geta farið að ganga þarna frá. Þetta er mjög brýnt, því þarna er verið að Egersund að reisa þvottastöð við fyrir laxanætur og bara verkefni sem er tekið tölvöld, höfum þetta lengja tölvert í vegna þessa. Þannig að þarna var lægsta tilboð því við tókum því við og síni skástrík Ofurtóli EHF sem voru það lægstir og hérna uppfyllt all skilyrði þess útboðs, þannig að það verður reglulega ánægilegt að sjá þetta fara á stað núna og skil á þessu í júní á þessu ári, ég man rétt svona það bil, svo ég fann ekki alveg með dagsendingu á því. Jafnframt samþykktum að styrkja menningarviðburði í tengslum við komu skemmtiferðaskipa 2019 koma því þetta var hér í hittifyrra meira mæli þar og vakti gríðarlega mikla lukku og athygli þeirra sem hér voru að koma sem farþegar á skemmtiferðaskipum að komast á tónleika í kirkju- og menningarmiðstöðinni og aðra slíkar uppákomur eða menningarmiðstöðum sem heitir nú. Við leggjum á það svona áherslu að í þessu þetta kemur frá menningarstofu að þarna sé líka áhersla lögð á að skipverðin standi til boða að kynnast listafólki í heimabyggð, en það sé mjög mikilvægt. Í sambandi með fundagerð 213 að þá vil ég vekja sem haldið maður í gær sem annars vegar snýrist náttúrulega tillögu stjórnkerfisnefndar sem var farið yfir hins vegar og sem Hafnarstjórn hefur samþykkt til sitt leyti, það er breytingar sem snúa Hafnarsjóði þar að segja. Hins vegar svo bara vekja þetta því að það maður er jafnframt lögð fram tillaga breytingum á hafnarreglugerð fyrir Fjarðabyggðarhafnir og hún verður tekið til frekari vinnslu á næsta fundi Hafnarstjórnar sem verður í næstu viku, við tökum fundir út í dag, við heldur þá næsta reglulega fundi sem er næstu viku og jafnframt þá fólum við bæjarstjóra ábyrgð og rekstri hafnanna, þetta ný hafnarreglugerð hefur tekið gildi, við vekja athygli á því að þeim lið. Að því að nú þarf hafnarreglugerð að fara fyrir að nýju og jafnframt það sem snýr að Breiðdalsvík, Hafnarsjóði Breiðdalsvíkur sem að þá falla inn í með nýri hafnarreglugerð þannig gildi en fram að þanga til formsins vegna er hann undir bæjarráði í raun og veru. Síðan jafnframt var hér fundur svo í dag þar sem voru framlega gögnum um útboðs og verkefni Torabryggja Norðfjörður endurbygging 2019. Þar voru farið yfir lögð fram gögn útboðsins og sem eins og kemur fram í bókun er komið í útboð sem verður opnað í næstu viku. Það er svona á því hefði átt að vera sá liður að þetta átt að vera komið hér inn fyrr menn fór í gegn þó svo að útboð hefur samt með 4 atkvæðum gegn 1 þá var það samt afskaplega gott að eins og kemur fram í bókum fulltrúa sjálfstæðisflokksins sem ég geri ráð fyrir að sjálfstæðisflokkurinn muni fara yfir hér eftir að hann telur samt í öllu leyti gögn útboðsins fullnægjandi og gerir ekki athugasemd við það sem er náttúrulega stórt mál í þessu en öðru geta menn tekið umræðu og lært af. Það var svona þetta sem ég vildi vekja hér á athygli á, vilja fleiri kveðsljós. Dýrum Pála gerur svo vel. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar. Við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins hér í bæjarstjórn. Við viljum taka heilsugar undir þá bókunar nefndamaður okkar í Hafnarstjórn setti fram og við ítryggum að við setjum ekki út á útboðið efnislega en gerum athugasemdir við fyrir málsins eins og fram kemur í bókun. Að öðru leyti samþykjum við fundargerð. Á ég að lesa Já, svo sem kannski fari bara í þetta ferlið
að útboðið hefur þegar verið auglýst án þess að samþykki liggi fyrir í hafnarstjórn og bæjarstjórn. Þá hafi hafnarstjórn ekki fengið að sjá útboðsgögnin fyrr en í gær, miðvikudaginn 20. febrúar, rúmri viku eftir auglýsingu útboðs og afhendingu útboðsgagna. Þessi vinnubrögð eru ámælisverð og ekki í anda lýðræðislegra vinnubrögða. Takk. Já, bara rétt að stikla á þessu. Takk fyrir dýruna aðeins að hvaða með hljóðs undir þessu og tek undir það að og svo gegnum tíðina að ferillin á að vera sá að menn taki gögn til umfjöllunar áður en við fara í og við munum taka það inn í okkar vinnu núna að þessi misbreystu verði ekki á að nýju. Eins og við fórum í gegn á hafnarstjórnarfundinum þá er þetta rétt og mikilvægt að hafa í huga að þessi framkvæmd er nú þegar á fjárhagsáætlun og framkvæmdaáætlun. Þannig að hana hefur verið fjallað og hana hefur verið tekin ákvörðun. Enga síður er ferillin svo hefð á þeim ferli hjá okkur að síðanleg gerskak fyrir og svo fara þau í auglýst útboð. Með þessu hér í dag þá höfum við fullnað því en að sjálfsögðu tökum við það bara inn í að við höfum farið í gegnum það að þetta gerist ekki aftur hjá okkur eða þetta sé eins og maður segir undantekningin. En ákaflega gott að í allri yfirferð á gögnunum eins og kemur fram í bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokks í hafnarstjórn þá er engin athugasemd gerð við það sem er kannski stóra málið í núna þegar að svo gögn eða þetta útboð verður opnað eftir helgi. Vilja fleiri kveðs hljóðs undir fundagerðum hafnarstjórnar? Svo virðist ekki vera, þá ber ég þess að 3 fundagerðir upp til saðenda þess maður saðendagjöfins gemerki, það er saðenda með 9 atkvæða. Þá erum við komin hér í fundagerð fræðslu nefndar, framkvæmdar á sjúkrunaheimila, fyrirgeðu Ragnar, þú ætlar að ég ætla aðeins að fara svo yfir, ég er afskaplega ánægður með það, hér í gegnum tíðina, bæjarfulltrúar hafa tekið og hann hefði sitt alvarlega. Ég ætla að fara við það í lókfundari sem ég held að þeir séu óþægilega stressaður oft en ég skil vel að menn vilji vera réttu megin við í þessu. En þá er hér komið að fundagerð framkvæmdar á sjúkrunaheimilum númer 10. Vill einhver kveða sér hljóðs þá fundagerð? Svo virðist ekki verið, ég ber til saðendar. Hún er saðend með 8 atkvæðum. Þá má Ragnar stíga í sala 9 og fundagerð fræðslunefndar númer 66 er hér lögð fram. Vill einhver kveða sér hljóðs hana? Sigur Ólafsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, bæjarstjóri, ágætu bæjarfulltrúar og það eru fundamenn. Ég ætla að segja hérna bara örstutt frá vinnu við endurskoðun á fræðslu og frístundastefnu sem er núna í gangi. Þessi fundagerð fræðslunefndar virkar ansi rýr en það er vegna þess að við vorum að ræða stór mál og þannig að voru veigamikil atriði í málefnasamningi núverandi bæjarstjórnar sem að snéru að þessu máli og þar er allt undir í raun og veru sem snýr að fræðslu og frístundamálum og þar segir meðal annars fræðslustefnan verður endurskoðuð með það að markmiði að auka möguleika allra barna til að njóta sín í námi og tryggja að skólastarf sé í takti við tíman. Og þarna eru fjölmörg önnur atriði sem eru nefnd í þessum málefnasamningi sem að snúa að þessari vinnu. Þannig að hún er afar mikilvæg og hún fyrir vel af stað. Við höfum fengið í þetta innlegg frá Reykjavíkurborg og Árborg. Kom til okkar fólk sem hefur leitt vinnu við endurskoðun og fræðslustefnu í 5 sveitarfélögum og það er ljóst mál að það er mikil gerjun í menntamálum og þróunin er öll í þessa átt að það sé verið að auka möguleika allra barna til að njóta sín í námi og tryggja að skólastarf sé í takti við tíman. Þannig að við höfum fengið mjög gott innlegg í vinnuna og erum svo með stóran hópa fólki að vinna í þessu. Þetta eru 28 mann segir maður rétt sem að fengu boðum að vera með í þessari endurskoðunar vinnu og við munum svo að sjálfsögðu hafa samráð við starfsfólk í stofnunum, skólum og stofnunum sveitarfélagsins þegar framsækið í þessari vinnu og tryggja að allir fái sinns á því að koma að þessu sem að vilja hafa áhrif á stefnumörkunina. Þannig að þetta er stórt og mikilvægt verkefni
og og ég er bara mjög bjartsýnn á að það myndi ganga vel, en það er þó nokkur vinna eftir og við munum bara svona segja frá því þegar það kemur meira kjöt og beinin svona hvert þetta stefnir. Takk. Það verðist ekki. Vilja fleiri kveðsljós. Svo verðist ekki verið að þá byrju fundagerð fræðslunemndar nummer 66. Hún er staðnett með 9 atkvæðum. Þá er hér næst fundagerð barnaverndar nummer 95. Orðið er laust hana. Engin kveðsljós. Ég ber nöftið staðnettar. Hún er staðnett með 9 atkvæðum. Þá erum við góði bæjarfulltrúar komin hér á enda á dagskrá fundar í dag. Aðeins bara, eins og ég sagði áðan, ég verið afskaplega ánægður með það. Fórstum að stjórnsýslan á pikkim og finnst nú menn vera orðnir og stressaður vanhæfi sitt í málum. En það hefur alltaf verið og ég hef alltaf verið mjög ánægður með það að bæjarfulltrúar hafa verið í því að hafa verið svona mjög virkir í því að skoða vanhæfi sín og gefa merkjum það eða telja það sé. Þetta fjallaði sveitarstjórnarlögunum og mér sem fórsta bæjarstjóri svo falið það að úrskurða það og bera það undir bæjarstjórn hvernig það er. Nú voru vanhæfisreglur svona ef ekki segja þrengdar af vissu leyti fyrir mörgum árum til þess að gera það verkum að í erfiðum málum í litlum sveitarfélögum allir get ekki lýst sig vanhæfur og einn sæti svo upp með ákvarðanatökuna. Þannig að það er svona, ekki segja að það er svona einfalda myndin af því. En auðvitað er það fer vel á því að menn undan sé ekki að blanda saman störfum sínum eða ættingum eða afgreiðslu mála. En í orðana hljóðan er þetta þannig að þegar málur eru til kynningar ekki til afgreiðslu þá er svo sem hægt að segja að menn sé ekki vanhæfir þó þeir tengist því ef ekki felst því ákvörðun að fjárhagsleg skuldbinding. En enga síður finnst mér þetta bara gott og við bara tökum þetta hverju sinni og skoðum. Þannig að ég er mjög ánægður með þetta og svo kemur fyrir að ég gleymi þessu líka, ég er kannski búin að yfirfara fundagerðar. Svo er það náttúrulega bara viðkomandi aðila ef hann telur. Vekja athygli á því sem það hárið. Já. Þannig að þetta er afskaplega gott, þannig að þetta skýrir nú það þegar menn eru að stökkva hér út að þetta er bara, menn eru hér að vilja iðka góða stjórnsýslu. En að þá segi ég þessum fundi slítið að öðru leyti og þakka ykkur fundarsetuna og góð og málefnaleg fundarstörf.